bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံး မင်္ဂလာရှိသောနေ့ရက်များကို ပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါစေ။ ဓမ္မစပီ YouTube Channel မှာ တရားတော်များကို နေ့တိုင်းတင်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Like and Subscribe လုပ်၍ ကုသိုလ်ယူသွားကြပါလို့ မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်ခင်ဗျာ။ Anīghā jāti, saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahaṃkāraṃ gavisanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakaṭṭhitosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadhi phāsukappakkā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anīghā jāti, saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavisanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakaṭṭhitosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadhi phāsukappakkā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anīghā jāti, saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavisanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakaṭṭhitosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadhi phāsukappakkā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa uppādā idaṃ uppajjati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā atthāpi no jāyato brāhmaṇassa, atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato pajānāti sahetukatamaṃ. Iti imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatana-nirodho, saḷāyatana-nirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā atthāpi no jāyato brāhmaṇassa, atthassa kaṅkhā vappayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, imassa uppādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, Jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evamhi tassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatanirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evamhi tassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhonti dhammā attāpino jhāyato brāhmaṇassa virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāseyyamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo hoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sugataṃ sugataṃ cittaṃ kusalaṃ kusalaṃ cāhaṃ, amataṃ amataṃ santaṃ asamaṃ asamaṃ dātaṃ. Saraṇaṃ saraṇaṃ lokaṃ araṇaṃ araṇaṃ gharaṃ, abhayaṃ abhayaṃ ṭhānaṃ nāyakaṃ nāyakaṃ name. Nayanasubhagakāyikhaṃ madhuravarasaropitaṃ, amitaguṇaganasāraṃ dasabalamatulaṃ vande. Yo buddho sitimiññatārako saṃsāre anubodhi kāyikaṃ, dukkhaṃ citticikañca lokato taṃ vande narādevamaṅgalaṃ. Ādisatilakkhaṇacitrādehadehajutinigatapajalantaṃ, paññattitisīlaguṇokaviṃ taṃ vande munimaṅgalaṃ. mantimajātiyuttaṃ. Pādodayaṃ baladivākaraṃ va vijayati nalalitaṃ sirihi. Pūrṇindusaṅkāśamukha-anejaṃ vandāmi sabbaññū mahāmuninda. Upetapuñño varabodhimūle sassena māraṃ sugato jinitvā. Ābūjī bodhi-aruṇodayamhi namāmi taṃ mārajina-abhaṅgaṃ. Rāgādisesamalañāṇa khaṅgaṃ satisameññapalakkhabhiggahaṃ. Silokalaṅkāravibhūsitaṃ taṃ namāmi paññāvaramedhūpetaṃ. Dayāleyaṃ sabbadhi-dukkaraṃ karaṃ poṇṇavattikammamakkhataṃ kataṃ. Tilokānāthaṃ susamāhitaṃ hitaṃ samantacakkhuṃ paṇamāmi tamhidaṃ. Tahiṃ tahiṃ pāramī sañcayaṃ cayaṃ katakantaṃ sabbisukhapadaṃ padaṃ. Narānarānaṃ sukhasambhubhuṃ namānamānaṃ jinapuṅgavguṃ. Maggaṅgānaṃ muniṭṭhagānāviko iyābhiyañāṇakārena gāhako. Āruñcāyo dāyabhūpoṇṇavatāresi taṃ buddhamaggapāhaṃ name. Samatiṃsatipāramīsampāraṇaṃ varabodhidhūme catusaccadasā. Varamiddhikataṃ naradevahitaṃ tibhūpasamaṃ paṇamāmi jinaṃ. Satapuññaccalakkhaṇikaṃ virajaṃ gaganūpamadiḍḍhitimerusamaṃ. Jalajjūpamasiītalajīlayutaṃ paṭhavisahanaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo buddho sumatī dive divākaro va sobhanto ratijanane sirasānāmi. Asino sivasukhada adesitama devānaṃ dhammasirīsaṃ namāmi niccaṃ. Yo pādapaṅkaja mudoddalārājikehi lokehi tīhi vikalehi nirākulehi. Sabbaṃ puññanirūpameyyāttameva nātho taṃ sabbalokahitaṃ ātamaṃ namāmi. Buddhaṃ narānaraṃ samottaraṇaṃ tidaṭṭhaṃ paññapādipajutiyā viyaṭṭhadhākāraṃ. Aṭṭhābhikammaṃ naradevahitavantaṃ vandāmi kāruṇikamakhamanantañāṇaṃ. Akhilaguṇādhidhāno yo munindo pāgantvā. Vandāmi sīpatanāvaṃsiñāṇaniketaṃ. Tahimakusalacettaṃ dhammacakkaṃ dhammadūramabhekkantaṃ vandanīyaṃ namāmi. Suciparivāritaṃ surucirapabhāhirataṃ. Sirivisayāliyā gubbhitamindriyehupetaṃ. Ravisasimaṇḍalapabhūtilakkhaṇopacetaṃ. Suranarapūjitaṃ sugatamādaraṃ namāmi. Megholumbena muhapatikasādikuḷoḷāvisaṃ. Saṃsarogatirittamabhayaṃ pārappattaṃ bhājanaṃ. Dānālena asamasaraṇaṃ ekatitthaṃ patiṭṭhaṃ. Puññakkhettaṃ paramasukhadaṃ dhammarājaṃ namāmi. Kadambamūle parahitakaro yo munindo nisinno. Iccheraṃ dīghaniyanasubhagā akulaṇḍakicālaṃ. Ducchāladdhasamunivijitaṃ pāṭihēraṃ akāsi. Vandetaṃ seṭṭhaṃ paramārathi ca iti dhammehupetaṃ. Munindo yeko dutiyāruṇo ñāṇavidhinā vimmo. Vinayappanno khaṅkamaḷākatitaṃ dhammaraṃ sīvarehi. Subodhesi suddhesi bhavakuhare byāpitakaindineca. Tiloke kiñca kauntukamasahanaṃ taṃ mahesī namāmi. Yo jino anekajātiyā sabbuddhadhāramekajīvitampi. Bodhipamādo alaṅkamānaso adāsi yeva adhigata. Dānaṃ dānapāramī, tato paraṃ appurisīlapāramādhikāmi. Tathāpītiyo bhayadhammagataṃ dhammekadīpakaṃ namāmi. Devā devādhidevo nidhanavuppudharaṃ mārabhayaṅkaṃ abhayaṅkaṃ dīpaṃ dīpaṃ bhājanañca varasayane bodhipattā dīpadaṃ. Brahmā brahmāgadānaṃ varakiragatidaṃ pāpahīnaṃ pahīnaṃ lokā lokābhirāmaṃ tathāgatamabhinamitaṃ munindaṃ munindaṃ. Buddho nirodhabhimo muttukarasaraṇo brahmagotenissaṅgo gotisāningajāto punarapi dugghato duppadiṭṭhitapādo mutto dhātuṇālomo dhammapi dugghato vimuccugatabhāvo niraggi dīghapāṇi sukhumāmalasāvī domyarajjagātaggi sattarisaṅgadaṇḍo samaggalūpanaso antaraṃ sabbabhino saṅghi nikkhitabhāto aviralatasāno mārasusaṅghabhāro tiṭṭhanto no namato byākarāmutunā santukkānamasanto uddhaggando jino gotarūnabhāgumaggo tiyāpuppādakāyo sattapī no sati kiṅkulimattha sughato lomakuppekālomo sampanno tathāgato kanakasamadaso nīlamuttagālomo sambuddho thūlasīho adhāsi hāhaṇuko cālikāpādahatto nātho uṇhisasīso iti guṇātītaṃ tamahesiṃ namāmi. Buddho buddhodigoso atidullabhadharo gaggadabudabhāvo loke tasmā vibhāvi vividhahitasukhaṃ sādhavo paccayantaṃ hitaṃ attavahantaṃ suranaramhitaṃ nibbhayaṃ dakkhiṇeyyaṃ lokānaṃ nandivaḍḍhanaṃ dasabalamasamaṃ taṃ namassantu niccaṃ. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggantumaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, Caṇḍahatthi atha miga goṇa kukkura vicchika maṇisappa dīpi. Iñcha tiñcha dukkara mahiṃsa yakkha rakkhasādibhi. Nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā. Sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ. Sabbalokahitatthañca maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāyaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya aññabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā. Pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā. Attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito. Subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho. Anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho. Anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo. Appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā. Kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati. Asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā. Sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ.